ayana arabaleta ainchera arandetire bya mono sana sogo cha gusangane familia yega asenge nchiri nganeli gari abeire. Wale ambao mnangoja nizungumze kwa lugha ya Kiswahili nitazungumza tu, lakini muniwie radhi kwa sasa niseme ya nyumbani mawili matatu. Amangana nkankora ateba make erinde aitura wenere. Ingane eri monta geta goteba abanta abange nande yabeire ngana basacha bagoteba nga ene nyaruka ya minte karibu girango. Nyaruka ne isaina gosoka inukora igumore enyaruka no mwana ori bwarugete orure nyombo ina ere nyaruka igona asari gosegona rinde ke gusiboronge ina ere nyaruka ekero moiseka achire bwoye igakobwo moiseke omanyakaba musubati onyarebe pastor igakobwo moiseke obo musubati onyarebe mwabwata mangana igamangana ya mawata yange nyaruka gachimutige sokoro kanire igombobe konogo keya bande kerogo erieta rinde nani mogotumia bobe inga tato mindo nga kya koba isona na boyo min igakoba ekemo tata baba talinga tato mindo tata baba mogano yoera tato mwabo muntu mumuro mwabo monene buna bono abana banyangweso barire iso mwabo ekiagara ekerumo gakateyo ngokoire ribaga tari mumuro monene omanya koba tata tari enyibori korendo yo minto asinginja masikani ayo na inu mwamanya mangana aya na baba nabo na mbende neria yogoteba nga umugusi ntobwati nga naretire engora yane ekitari kegusi naretire engora yane twaretire engora yaito igento nke yokuruko kegusi ekegusi gotogoteba nga amagombo naretire amagombo ane twaretire amagombo ito mogosari umonwa na sokororega iga nkorera ese gusareka moyo neno nyambono usarekire sana karongo umugosari kegusi igombobe murochi muna na nyire ba muri gusiga murochi gaki na beire bo sana. Wapendwa, leo tuko hapa kwa sababu ya huyu ndugu ambaye amelala. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa mchungaji miaka 23 iliyopita. Ikonya karuma nje sokoro yake ene igobono. Na familia hii ninaijua vizuri. Lakini kwa sababu nina ufahamu ya kwamba kuna wapendwa ambao wanaenda Nairobi, Nakuru, Narok na Kisumu na Kakamega vile ambavyo mnitaarifiwa tayari, nitakuwa mfupi sana ili kwa njia hiyo sote tupate faraja hizi ambazo tunafarijika kwazo. Na nditigandara abatebi abantu bamintege konena arobwa ngoiga ega koneke nene ntana kora gesinsi na bosie igena ke koneki ke pastor kwarora igona anyora ke konekere iganya keruma ekeraba gaka bakoragera abakorusi gobia takiria karogo sabakogo korwa na marandia abakobeka chigo bimotu akimoroche kitari ya koneke nene ega koneke nene ntana kora gesinsi na bosie igena ekeraba gaka bakoragera chimorore chigo bie bakorusi pi lakini akarogo sabakore no korandia kwa binge jegotoka na inu mwandorera mabire nginje ngabuni ejibono. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na ishi milele katika kiti chako cha enzi, tumekuja masaa haya ya dhuhuri tukikuhitaji ili unene na kila umoja wetu na sana familia ya Orwaru ambao wamefiliwa. Naomba unitumie kupendezavyo kwa kuleta neno hili la faraja kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Mafungu tutayasoma ni kitabu ya Yeremia 9. Fungu lake ni la 21. Alafu nitaruka tu nisome
Kwa haraka anyway, nitasoma mafungu matatu. Inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza. For death is come up into our windows and is entered into our palaces to cut off the children from without and the young men from the streets. 23. Thus says the Lord, let not the wise man glory in his wisdom, neither the mighty man glory in his might. Let not the rich man glory in his riches. 24. But let him that glorieth glory in this, that he understandeth and knoweth me, that I am the Lord which exerciseth loving kindness, judgment, and righteousness in the earth. For in these things I delight, said the Lord. Lingana lya Nyasaye lyotebanga amakweri asoereire ebibao byaitu byogosoa chinyomba chiobonene byang'anyirie abasae korwase obosio bwa Baibuli. Intu bari twakinete kare nonye nakinete kare mono na chitenge kerora nkara amenyeri naende na amenyire bono. Abaibuli nigo bakogoka ekero bagutinde kwa na abana tari abana gutinde ka Abaibuli. Hanga kinateba ndoche monte garrede ekige kogokia Abaibuli no gotinde kwa na abana tari abana go tari Abaibuli gotinde ka abana. Igona asinge njo dari na rure ga igana Gilbert ama yanda abo babwate na manene ni kwamba katika mawazo Mungu aliona jinsi hali itakavyokuwa nyakati hizi za mwisho ambazo tuko kwa sasa. Mahali ambapo kifo kimekuja kutoka kila pembe na kimeanza kuangaisha wanadamu. Wazazi wameanza kuwazika watoto wao ambacho ni kinyume na matarajiwa na hali ya kuishi kwa binadamu. Na hivi leo ndio sababu mliona hata mzee alipokuwa anazungumza. Licha ya kwamba alisema alienda Jordan akaleta maji, lakini hiyo haikuwa furaha yake, maana hata afya yake pia sio nzuri. Lakini ama kweli akaregentoki achire. Bibongo mbirangana so amamwara. Bitatu. Tingora so mane ndekerikia muino. 31 akagote baiga. Goche ki ya otari barato ikoriare gocha buo yaregani kere kina soma akabona moko mbere gonko de tukatika nete kare kere kingo soma oitari mo baeno ebukuyeke yo mugusi egotebanga goche ki ninkioroche ya ntenindo chekende omugaka onda ko matenga yarega ni bono narugo kubwati kurumagega otabwati barato ngochare ngonya korora makweli asiri batabiari. Kwa hivyo wapendwa, sisi zote ambao tuko hapa siku ya leo, neno la Mungu limesema usije ukaringa kwa njia yoyote. Wapendwa, mnaponiangalia hivi ninaonekana niko na afya nzuri. Hata mkiniambia nikimbie nitakimbia, mkiniambia nifanye mazoezi nitafanya, lakini ni ya muda. Ekiagare umubere nkonya kweli yore. Yanda araba tebiri narenge boronge. Hewa no. Ndina narenge boronge. Nkobogoria amache chilite merongene kururoche yanyareke paka nkantari gotera kainse. Lakini le ano ani kurusie tangi kuchinyomba wikantereke kabiri. Iko nindo wasina yari. Lakini akarumondi gereti ga moro chingana bonde buja sana. Lakini chinguru chako reyentuki chiarire. Ndivyo Biblia inasema wakati huu ambapo afya yako iko bado salama, wakati unapoanza kufikiria yeyote ujijifunie nguvu ulizo nazo. Wengine msijivunie sura ulio nayo. Lakini abakungu mwaje mukanyoro bokongo wanene. Abakungu mwauncho iri byeni mwatigiri byeni byanya saba bekeretera mukari kuri yibye ino.
By the way, Pastor Nyaribo, ikono muntu getagantumire clip ngakumia. Manya bakungu barusiti kiyanga bagusibi kuna basaja. Oyo momo sibiyo mokora, oyo ndo muaka maguta. Nkibona ki abali abakungu aba. Ikono ke na ke bwate. Na inu muke bwate. Bari muke bwate igeme tu ina bakungu abambuya more. Na omu akorete ga mugasinya Nyasaye. Hebu niwaambie, nyakati hizi tulizo nazo, wakati ambao unatumia ili wewe mwenyewe ujirembeze, alafu bono gochikobwa tu musacho wanjite munore igo na ndi nkyo komenta na kiekora basacha bande batigire nga nchoyo na nyomete no mumwamu na no murabu tiganga ndeko riyo mumwamu mwaretera basacha obokon achimotige bindebyo na abakani. Neno la Mungu limesema kwamba kifo kinakuja. Na ukweli ni kwamba kifo hiki ambacho kinachokuja makweli tasige tionde mweswali kama acha konte ndani mwara nikeroje. Makweli asiki ani mokate katima atike Swahili. Usente kete kwa batura tobe na inwe. Kifo hakiheshimu mtu yeyote. Uwe tajiri, uwe masikini. Na ninashukuru sana kuna kwaya iliimba hapa. No mongino yo motanga ino rikwero na buyaiga. Yani ongo kiminge ari kwero na buyaiga. Ote yabanga ama kweli na onye kwero na igo tabugati kentuki, tabugati masikani. Let me tell you brothers and sisters, death is no respecter of persons. You better take advantage now that you are alive, that you glory, that you know the Lord, and that is all that you need. Yani ego kienga no manyitengo Nyasaye. Ebinte imuko nya okora binde biteisaini. Abarandi na babesana. Ngoja ngakerangi. Ndakerangi. Na abana batu ari tukie mwamu ngaimura amanyiro yore sokoro. Aga ikokora ndebi. Taimangana gake. Na akire rangi etuki ya mwamire. Emiaka yaronjera na magega. Kana go itamore. Oitabuna ngo ita osiara mago ngora achande kamore. Hebu niwaambie watu wa Mungu. Wakati huu ambapo tunakaa, Mungu anasema kila mmoja ajipange, akuwe na ushahidi ya kwamba anamjua Mungu. Maana sote tunakufa, lakini kuna yule ambaye hatakufa, na yule ambaye hatakufa ni yule ambaye amemjua Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Licha ya kwamba atapumzika mavumbini, lakini atakuwa na tumaini la ufufuo. Wanengenje muteberiti vitine vyuke ndamwamu amindo waki antombara wangu geturengia ayi 40 wori ogeturengia na manyete ngambara babe ne itienkyo morumbe nsoro imanya matarangi ile ngana soma 40 ebi bungo bieke usimbi ngabune ebiye kukwe pastor mogo soma bigo tuchanda ebi ite bire ke bunga kere chapter ne ke bungo bire kemo ne ngana soma ngakia goteba una nateba wori ogeturengia na manyete ngambara mabe ne itienkyo morumbe soro mimaya anyamatarangi eke pastor wata yatonjore koso me roso me te usin bono so koro chi anko so mi ari igwa bori umonto koro kuoge turengia na manyetinga abantu mbare emirimo yabo barabwo no kunya kobacha mangana mabe abantu mbara koro siri ngana osoko umonto naenda manda akoriteba yaisa no umonto oyu yani ngana akorirosi kabisa ya makora gendoki ya moisana
bono agoteba iga abantu mbare uko bachira mang'ana mabe lakini yatoka ng'inga kyobwate emechando omonto inero gocha kogokonya yakubetereria ochikora musaba mabera yakora betereria ochikora mosoroma yakubetereria ochikora mwebereria amanye kogokonya tigamba tebi abantu bamonene buna abantu amubwate chigari no muchibegetarie mubwate obokong'wa obonene nkomanya motamanyeti ekiagara chigari bure chitenene moino gaiga abantu mbara bakwete ndamwe munga ngayera mbichichibasa ngokogoya yani gwete mubenga omonto chire na gentoki lakini mochando ise ko baga igateri gari kumominyokia tiandara abatebi abanta babaseita bone geswari ngiacha kiara ningira no ngora abanta abaseita okonyoro omonto ogorire gari gocha seino yekenyoro tiagoticha makori abantu mbara mogoticha makori abande mwaya goteia abande mwakunya chingoro inki mogo kunyera boigo torasa go tichigari iche gochi mwigura na teba torasa go karagentuki ago tichigari iche gochi omonto yo mara akorete gento kereigo omwamate arenge mate nyasaka musisini akagore gari oyo korogoroga iga agatuomeke nagwa moro chingenje gya kobaiga ekweberereka noyo mwino nere akeberereka egari agatirimbokire nonyine agatuma abana bagachibagake bitukora lakini nga erinde gari takora gentuki bas omwari rende egari ekabekorara emechi gakinya saa uri moyo umuya gakinya sai tiaturatera gotera koria korabenya chaime asomwaga arorokage waisirego kwa chaka kobara ebisyo bwate nokumye mono buya bwanyasae varebisyo kemo ekemo manyenginya satomire varebisyo mwambachire mwambachire varebisyo kemo ekemo bona totera asingincho mwasaria ego tukoirora kora benya ncheme twende kazi rabenya nchaime asomwaga arorokage waisirego kwa chaka kobara ebisyo bwate nokumye mono buya bwanyasae varebisyo kemo ekemo manye kinyasa atomire varebisyo kemo ekemo nokumyo buya bwanyasae mono ngakinate babarugoro bakorete gekakora gentuki egari egatigara bona tigantebe gatigara metembe euri bona akabugo tirimboka rinde moroji osensera rende nyasaye gakiore moyo agachiaga njeri tukerimo oyomo bwaba basukie kenagwa akarwara saa 9 omorondo yabutuko umboro rwarire koyo segesa mono no mukungu lakini abakungu omuntu yenumbiyere otachitega nubore mo nkibono okuburia marimo tari ainarenge naragota batubwerorera kende bana atebire omosacha bona akagenda agachigoturo omwamato yakometenga gakyumongi nono urwarire ninchuo onkonyere okumborire ndegaki muna mwaserie para egari neika tari mangano yo narenge moyo muyere tanya gwechando burwe no burwaire akamanye gwesesa bono korwabwo igomanyete ndochari muchiori nyoroje egari ngaye kare metembe akaesesa igone nsengi momanyete akwire na onyo kominyoka gocha negari bono tiri gocha igagotiye arie etundu bali ego enende society
naba bakaesesa kurumate kagwe ikigwa nyagitari bosongo agatebunga onye mocha 5 minutes ago kangantua mokonya obobe muri ko bigesongo ingonye ndiriari wocha go ikaga yechitege kaisano kangantua akora gentuki igenge nchende mwakorere gentuki igo ninki kiare ata mangana yi endamuamu okoigubobe ngakiera kora onyora abantu mbale more merete bibe yani ugwete buyanga mwete ine na nyarebe mwete ine nere oroche ngabona abune tigiri ubwate yo gwetana n'abantu bane tokerochi ingana lyo mwalyo abamoko genda mwarema mwareta chinyeni mogo siarere lyo mwamanya gotoneri inche nko batebi nabora akage nincho gokora andana gokora gentuki baba gantebiga chagoserenda ya nyoko ekinegi yoto kiamerete kenyisi bari mumanye tu mugano kenyisi mumate bari mwamete obe ma pastor Christopher no nyekwa yotenga no monene ore emiaka no monene ekino mogotunde bona yoto manyiti kenyisi aye nore gai omoise koria konyobere irugobe gioto gekamubira gekamuira ni goja wono mongina kanya kogesera giacharo pakike gioto gya ki chagoserenda ya nyoko aso bwenge mwasiarere riogo ne riogo rigoteba matuko atanabire goika kianda umaye kwa chinyeni kogochirigere libuna lina guriri koraba yani unapoangalia vile lina guri na kwa yani unasema haki haya monge no yomo ande kuruse ita no ani ligeta nimo maetre kindele como tebe ko no ikaransta akaire chinyeni bosongo alia saba pasta mwanje te koragira quality foods momura wajan korware Nairobi botuko agaikamambia karatinta itikuche gochanda mama unkaria tigangende quality foods agateba yonte getubo kimaneri nago na ndoro chibantu bana Nairobi barire chinyama mono mbatagete bono chinyama na ndori na moko chinyama ngo ikera muri gose kilo yaro iranga ikire kilo 500 600 na ndere akara ori mongena akoye karanga lakini umuntu ko bagano musacha gakimbuga to boko ai yise chekere nyamera ngoko yebagariro no ataya narenge momura akagenda mongena abwate baigwana nezo no muntu uri mwirere chinyeni akana cheki nabona tigaire chinyeni gari momura akabwate ndagere ibuya nyuma ya matuka 3 akabwate ndagere ibuya agajanka bangina morocha kare momura achire nande karaga tigete mukaya ari akora uchi mukaya karara mukwamerera ni mwaso akura n'ubusani wonu mukungu otigerere gorwanu mumurena erebweka igona nayo kominyo ko chikwaregani lakini abangina mubwato boko kwagenda kwaregania omumura ko musacho tuli ko mwaregania mubwato boko ngo barago tari ainarenge aitari aronarenge omumura agacha atara kwani nginaiga agatebanga aje orinse aitari kokwa moka kana kwete tari kokwa orinse nyagitari agatebunga okorire gento ekorokwa nga food poisoning ngorire ndagera eregento ki ngomobekerete sumu 40 na kiateba worio geturenge namanyete ngambaraga mabe ne itienkyo morumbe nsoro imaya anyamatarangi tiga ko ikaranza asoko bachera abantu amangana mabe naende koganiria abantu obobe bwakerenchera onye ndri kware ko bomongaini abana banyasaye kanga chinga kichi cyuko bachira umuntu amangana mabe ekikware ko motebya nigoro yobuye bwanyasaye nabo bonebuku yamanya ko tebanga tigonde bwensi ogwetogia okwimokerera igoro teimokerera nabwate nibo gose nabwate maremo nabwate gari nabwate semi
chisemiecho no chigotigare nse yeiga ekigio kakerekia no yogweto gingana mu manyitengo Nyasaye bono kora ikumingo muno ikaransete iga abandi muna mutenene iga kora boringo ngaki no mu manyite Nyasaye ekero bwene nobo kero yo moito una tureiga ngokwatore naenda ngokwatore ekyagara chinga kichiaongo ikachire ogokwa lakini ekero ogokwa nokwe komumanyite Nyasaye okuna kuokuboria igente kama mutegete mumanyega nabo gweta koria nabo gwesitontia onye tumumanyite Nyasaye ebukweringo somego ntenga ajenege tondo kere moyo. Wewe ni kitondo kilio hai. Aki kitondo yako ruge swai. Kitondo. Has. Kitondo kilicho? Maiti. Ya. Mwenyete igana joko nyora abantu watarara barabu. Kai kwa manyobo ngai. Amanchwa. Nafasi ambao uko nayo leo, vile ambavyo tumekuja kuomboleza kwa kifo cha Kebwaro ambaye amelala, ni nafasi yako tosha na ni dhihirisho lako la kutosha ya kwamba umekuwa hapa na umesikia. Hitaji la Mungu ni kwamba yeyote asife kabla kufanya uamuzi wa kumjua Mungu. Kuna wengi ambao wanapuuzia habari za ufufuo. Kuna wengi ambao wanapuuzia habari za Yesu. Sasa ni nafasi yako, kwa kuwa hapa leo umesikia ya kwamba hujijifunie lolote, bali ujijifunie kwamba unamjua nani? Yesu. Family, monge na mileka 63 agote yabaiga makweri oranda nyamuyo kirire tane nkirime chando keboreba rengana soma ebibongo byake na gosemwata yabambita tonasoma na biribya mwino ngosoma bitatu byamanye kuigwanana mileka 63 gagote yabaiga makweri oranda nyamuyo kirire tare nkiri ne chando keboreba igongangaki omwanchio mware gosemania orarire abakungu abange ekero musacha akure rori nkorera bare korende ekero barenge moyo igo bachandaine atende riko bobo anchandete tabwati bongo bono ngota bwati bongo nayo koretu asumuntu tabwati bongo nginga kibono muri kire bakungwa wate batabwati gentoki ojiyo tabwati bongo agakorusinjira agakoreta igongo tabwati bongo manyanya ojiyo tabwati bongo okorusirinjira okoretira igomonto oremira bongo ningo ekinana batane ke mil komindo manyaiga abanta babonsi pipu na bachirega kabeno womaene bonsi pi nkogenda bari paka Pastor Maangi bariko ni mugo jikomi kwaya nkogenda bari omanye gutigara ayebweka kware ko bumungai ni na Pastor Maangi otigara aye na Yesu ekiagara ababonsi mbaise inikende ekero Yesu ataiyo kurende ekero Yesu aro ababonsi na baruo Yesu aisaine oteran kore tu agaterre with Jesus in the face so we can smile at a storm obe koratiga yani igo keregese omomba chete motete kwanege songana mwakeroje osena watere mutamaiti with Jesus in the vessel we can smile at a storm, smile at a storm, smile at a storm. With Jesus in the vessel we can smile at a storm as we are sailing home, sailing, sailing home, sailing, sailing home. Yani ngaki mbaunchorere ngakore na Yesu aso bwato
nemerindo necha okora gentoki okoyesekera ekiagara Yesu naisaine. My dear sister, tiango konye rero igana ndurite urago konye nande nchenko gokonya nande notanjanga ngogokonya nde nchenko gokonya to babuna abakungu bande bakwereirwe nyuma ya matukabiro jo kwaniwa milika bwakire musacha ona nakwete yani bono gakinkiki abana bachire sukuru musacha ona akorete gentuki bono gakimile kaso watebekene twachira kogokonya gutinde ko musacho bosego ntumete ngana akorete gentuki obo mokungu boronge omwanche Nyasaye oberimi ya Yesu omimechi mbaba chiaye okirio naende utene nienkeri buya obo koigwera bari baro bari moyo ekyare chinga kinchire nobo mongaini buno orabe eriogirio musacha riganeirie enga kinchire eriogirio musacha rikorete gendoki nenga kinere eriogirio mokungu na rirorio riganeirie unabona tigamba tebi bangina bagachimura arra abasacha bwene bari mu bwata abasacha gachura arara sino matukabire umanye gocha kokoira na gocha ukominga gambuone gosino bande esugurie mokomira nera aria kereka amana na tawo sino borimo egento gyokomuga koyonyonga monga ini egento gyokora toka korete no korisi chombe lakini ebintu byonsi bibyoga giteka bati okonyoro oriere ira atigetabu oriere ira atigetabu ibichungo aye bamura kai gaba saja musika bakungu ngotokonya bare bintu gete nande ebintu byonsi pi na chankanyora omusacha nabakuruga tabwati mochando nabakuruga obokima lakini to mote byasibie ebinte kararageire mele kaiwa obo mokungu otenene boronge moigwanane na abana bawo na abana mbare banaba nigwa abana abaiga bamuraba na abana mbare ekero isaruro bakobe metwe buno bongo yererige na iguru nyina nakwana atari koigwa ebatare mokonye nyokaso kworoba nario nerara basuki matukabera atatu arasubugi moboiga nebuku yamenya goteba nga abana baigwera abaibori asomone ne kyagero kona kugochika kweritanga niko bwategento ki eira nonye kende kyarengo mili katindi gotanga nkyarengo korende kere utenga nkyarengo chagamuangane chagamokorege toki okorege mwana na basisi ni asili yetali ya Yesu mile kanchugoja. Get the point. Take a step forward.